Selama hidup kita orang Islam ini, Pak, ndak berkesanggupan pergi haji, ndak ada biaya, ndak badoso doh, Pak. Ah, tapi ado namonyo batalangi pitihnyo dari bank. Sahinggonyo urang nan tak mampu sato lo mamakai pitih bank tu, mandaftarkan diri, dapek nomor porsi. Tapi antri. Ah, namonyo haji kredit. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, kaum muslimin. Ah, curito awak pagi kini. Jamaah sudah mulai berangkat ke Tanah Suci. Ada sebagian kita masih berpendapat, "Kenapa Bapak belum pergi juga menunaikan haji?" Alun ado panggilan. Ini salah jawabannya. Belum ada kesempatan. Kalau panggilannya semenjak Nabi Muhammad sudah ada. "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Engkau sempurnakanlah haji dan umrah itu karena Allah. Itu panggilan. Yang kedua, "Walillahi 'alan nasi hijjul bait manistata'a ilaihi sabila." Kewajiban bagi manusia untuk pergi haji merupakan hak Allah, manistata'a ilaihi sabila, orang yang sanggup berjalan ke sana. Jadi sudah lama. Jadi kaum muslimin, para jamaah, kalau ditanya orang, jangan ada jawabannya belum ada panggilan. Saya belum ada kesempatan. Anak ambo di SMA, kemudian ambo pegawai randah, kuliah lo baduo, ya kan? Istri sakik-sakitan lah, balangganan jo apo, jo rumah sakik. Jadi uang saya habis semua. Belum ada kesempatan. Saya berdoa kepada Allah, nanti suatu saat saya bisa berhaji. Kaum muslimin yang terhormat, jamaah yang akan berangkat di atas tanggal 15 Zulqa'dah ini, itu namanya gelombang dua. Yang sebelumnya gelombang satu. Yang jadi problem sekarang, Bapak-bapak, kalau seperti saya ini, andaikan dulu ndak ditakdirkan oleh Allah saya pergi berhaji, Pak, kini ambo mendaftar, umur ambo 71, menunggu 35 tahun. Lai ka sampai umur ambo 105. 71 ko se lah geroh. Kalau kuaik jo ambo ko, Pak, alah babini ambo, malah 3 tahun bini. Ko lah layu sadonyo. Iya kan? Ini, Pak. Nah, kuaik. Itu. Ah, 35 tahun menunggu. 105 ndak mungkin. Ya kan? Kita ndak mendahului Allah, ya. Nah, ini, Pak. Apa penyebabnya apa ini? Orang mungkin sebahagian tidak menyimakkan ayat tadi. Dalam surat Ali Imran ayat 96, 97 tadi, orang wajib haji itu manistata'a ilaihi sabila, orang yang sanggup. Jadi selama hidup kita orang Islam ini, Pak, ndak berkesanggupan pergi haji, ndak ada biaya, ndak badoso doh, Pak. Ah, tapi ado namonyo batalangi pitihnyo dari bank. Sahinggonyo urang nan tak mampu sato lo mamakai pitih bank tu, mandaftarkan diri, dapek nomor porsi. Tapi antri. Ah, namonyo haji kredit. Pak, jalan ba mangko acok macet, Pak. Tahu, Pak? Oto rami, ba mangko oto rami di jalan, Ustaz. Banyak kredit. Di bawah se kartu keluarga, cek, kartu penduduk, cek. Ah, DP 5 juta. Alah tabawa kalia pulang. Ya kan? Ini apa-apa itu. Atau dipindah lo ka haji, macet lo haji ko. Jadi, andaikan dikembalikan seperti dahulunya, saya dulu mendaftar Januari, ya kan? April berangkat. Januari tahun 1994, April berangkat. Begitu dulu. Jadi yang seperti ini semenjak kapan? Semenjak tahun 2007. Jolongnyo lai 9 tahun menunggu. Sudah tu 12, sudah tu kini lah sampai 35, Pak. Kan? Ah, kemudian pitih nan tasimpan tu nyo pakai lo dek kawan pambangun jambatan, makanya. Ini bapak-bapak tadi. Ya kan? Kawan tu nah namonyo laporan, caliaklah di HP, Pak. Itu tanda tangan saya. Ini. Jadi, jamaah yang belum pergi haji, andaikan tidak mampu, ndak usah kredit, Pak. Ndak badoso ge awak ndak pai haji doh, kalau ndak, Allah mangecek itu. Kemampuan itu ada, ada uang, belum bisa juga pergi, Pak. Kalau yang tiga lagi nggak ada. Pertama apa? Badan sehat. Ah, itu sebabnya orang yang telah mendaftar harus melengkapi dulu pergi ke puskesmas, periksa kesehatan. Iya kan? Sakik kini kan duo sajo, Pak. Kok ndak sakik gulo, sakik gilo. Iya kan? Nah, banyak orang sakit diabet itu sekarang. Ah, kalau diabet ini, periksa di puskesmas. Bukannyo larang naiak haji, patuhi nasihat dokter. Ah, urang ko indak patuah doh. Ketika periksa kesehatan yang kedua, tambah parah sakitnya. Iya kan? Ndak diizinkan dek dokter pergi. Ah, keceknyo, kan pitih ambo mah, Pak. Ambo pai mati se ka Makkah tu jadi jo. Ini salah, Pak. Paradigma ini harus dibuang. Kita pergi ke sana itu, para jamaah, untuk beribadah. Pulang baliak ke tanah air, kalau kito minta, jan matian ambo siko, ya Allah. Kok indak urang Minang banyak mah. Iya kan? Baniaik mati di Makkah. Rancak di Pakanbaru ko mati daripado sinan. Kubua balenggek-lenggek tu, indak jaleh tu nama nan tulang awak. Kalau dibuek kubua model siko, sinan, Pak, indak tamuek lai. Ah, tu. Jadi ke Mekah itu pergi haji, iya kan? Bukan untuk, tapi kalau ditakdirkan kita meninggal di sana, ajal itu sudah ketentuan Allah, ndak dapat kita bantah. Nih. Jadi kalau ndak sehat, ndak diizinkan pai doh, Pak. Yang ketiga apa? Menguasai ilmu manasik. Walaupun Bapak profesor doktor, Pak, di bidang lain, Apak baco se buku, tu ndak pai-pai, Pak, manasik. Bantuak ayam gadang masuak surau, Pak, tibo sinan. Itu sajo. Ndak tantu nan ka diamal. Ayam bakukuak tu, ah, dimasuakkan ka surau. Ndak pandai bakukuak itu doh, Pak. Cubolah, Pak, biko. Sudah mangaji ko, ko kan ado ayam jantan. Nan mau tu bakukuak, tigo lenggek kukuaknyo mah. Ku, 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 u, u, u. Ah, masuakkan ka masajik ko. Itu sajo keceknyo lai. Dia mah, ndak pandai kukuak tu. Cameh, ah, cakau salah dah abih lienyo. Ya. Sebab manasik itu, bapak-bapak, ibu-ibu, selama 9 bulan setelah kita mendaftar, itu 65% praktek, 35% ceramah. Karena ibadah itu ibadah badan nan banyak dibawa. Iya kan? Ah, mampu dengan ilmu manasik. Sudah tu alai. Nagari nan dituju ko lai ndak ko sadang parang urang sinan. Apakah negeri ini aman? Baladil amin, tetap seperti itu. Negeri yang aman, Makkah dan Madinah itu. Kalau perang orang di sana, juga kaum muslimin, kita tidak diwajibkan pergi ke sana. Nagari heboh sinan, awak pai ka sinan. Nah. Tapi kemampuan mengenai uang, bapak-bapak, para jemaah, itu ndak orang punya uang saja pergi haji itu. Saya dulu berangkat tahun 94 itu, Pak, itu pesawat Garuda nan balenggek tu, Boeing 747, tu isinyo 450 urang. Nah, yang di dalam pesawat itu dari Kabupaten Agam dan dari Kabupaten Solok. Kurang 45 orang. Ah, kami di Indaruang ado 45 orang. Kamilah yang mencukupi pesawat itu. Kan ndak boleh seatnya kosong. Apo carito-carito lah di ateh pesawat tu, Pak. Apak bara lamonyo manabuang bisa pergi haji? Ndak ado ambo manabuang doh, Ustaz. Baa caronyo? Banyak pitih Apak. Rumah saya tergusur di Aur Kuning, orang membuat jalan lintas. Sesudah diganti dan saya bikin rumah, masih tersisa uang penggantian ini sebanyak 15 juta. Hari itu ongkos haji hanya 6.900.000. Saya daftar sama ibu. Dapat dua orang kami. Maka haji kami ini namanya Haji Mahsur, haji penggantian rumah kena gusur. Jadi itu ndak bisa diperkirakan perkara uang ini. Ya kan? Bapak-bapak dan ibu-ibu para jemaah, kalau saya dapat karyawan teladan di PT Semen Padang. Nan tak nyo bayia dek Semen Padang, Pak, awak maundang tetangga ko, silaturahmi awak ka pai jauah, eh. Awak pai jauah tu kan samo gunuang jo kabuik. Angin baseru bakutiko, kutiko angin baseru tulak balakang malah kito, gunuang jan lupo di kabuik, kabuik jan lupo di gunuang. Anak awak ketek-ketek tu dipitaruang ka tetangga. Ah, diimbaulah tetangga ko makan, tu diimbau urang siak mandoa. Urang Pakanbaru ko hebat, Pak. Ka mandoa urang di Sumatera Barat tu lah, "Dari ma Ustaz mandoa?" "Dari siak." Iya kan? Kini urang Sumatera Barat tu tukang doa urang siak je namonyo. Iya kan? Aciek biaya mandoa tu se nan tak dibiayai Semen Padang tu, Pak. Sadonyo dibiayai. Nah, makonyo sabuiklah dek kawan-kawan, kami nan dapek karyawan taladan tu Haji Bidin, Haji Biaya Dinas. Ko a nan kanyo sabuiklah awak lah dah. Lah dapek, alhamdulillah. Jadi kemampuan mengenai uang, ada kemampuan dengan ilmu. Ada orang yang ilmunya banyak, Pak. Tiok tahun dibawa urang mambimbiang haji. Walaupun itu ndak haji wajib lagi. Begitu Allah mentakdirkan kita masing-masing ini. Makanya kita ini, bapak-bapak, ibu-ibu, ndak perlu para jamaah merasa tidak senang dengan orang berpangkat, merasa tidak senang dengan orang kaya. Itu semuanya takdir Allah. Ristawardi yang kurang pendidikan agama ini, Pak, tapi ditakdirkan oleh Allah, amuah seorang maimbau. Kito imbau je lah Ustaz Kalera tu, ceh. Ndak, ya. Ndak di YouTube se kito danga dah, ceh. Kalau ilimu ambo samo jo awak mangubak kacang, Pak, nan tahu kulik arinyo jo bijo sapahnyo. Nan isi kanduangan kacang tu ndak tahu ambo. Dek Pak jan banyak tanyo, kalau sudah ambo ceramah aniang sanak. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah yang terhormat, itu mengenai haji, jan kito barutang. Ndak baa, ndak pai naiak haji doh kalau ndak mampu. Tahun 2006 pai lo ambo liak, Pak, ambo bawa ibu lai. Kutiko tahun 1994 tu, ndak ado biaya doh, Pak, untuak ambo ibu. Kenapa? Ambo salamo 14 tahun karajo Semen Padang, Pak. Itu golongan ambo randah, jabatan ambo namonyo helper. Helper tu nan paliang bawah mah, Pak. Kalau di bahaso Inggris kan ado ciek lai namonyo general service. Manyampakan sarok. Tukang angkek semen. Sudah tu pindah lo ka maintenance, oil man, manuka minyak kumuah. Iya kan? Jadi saya ndak mampu menabung untuk beli tanah dan bikin rumah, Pak. Dah. Baa caronyo ambek rumah dah, kecek urang rumah. Urang rumah ko anak mamak ko, Pak. Nyo kana-kana nyo, Pak. Ya. Ka diambiak di Indaruang rumah tu, Pak, pangkek randah alun dapek lai. Satu, duo, tigo, ampek, limo. Ah, kapan saya bisa dapat? Setelah Perumnas 5. Karena di sana itu kriterianya bukan tinggi pangkat lagi, tapi banyak anak. Kalau indak, ndak dapek jo ambo lah. Lah bara anak ustaz, ustaz, cek kapalo, limo, Pak. Ah, ustaz dapek lah, cek. Ah, rumah tu rumah BTN, bangunan tidak normal. Ya kan? Ah, disambuang dulu, Pak, mangko tamuek anak limo tu lalok di dalam. Ya kan? Talungguak pitih saketek-saketek, ah, disambuang rumah tu ka lakang 4 meter. Jadi ndak mampu ambo, ba, Bu, ndak pai Ibu haji 94, ndak ado, dah, udah se lah pai. Mandoa se udah sinan, suatu saat nanti bisa lo awak pai baduo. Tahun 2006, Pak, indak jo ambo mambayia nan untuak ambo doh. Dibawo lo mambimbiang jamaah. Jamaah namonyo Haji Kosasih, haji atas ongkos dikasih. Ah, alhamdulillah, dapek pitih untuak mambawo ibu lah. Baduo-duo kami pai. Tahun 94 tu, Pak, acok manangih ambo sorang sinan. Panas ketika itu sampai 51 derajat Celcius. Di kopor kita itu dimasuakan dek urang Garuda semprot, Pak. Tu anduak ketek je, dikabekan siko pakai tali, ah, disemprot taruih. Supaya kita jangan kekeringan. Ya kan? Panas 51 dar. Ah, urang suami isteri lah baadok-adoknyo tu. Nan suami mansemprot isterinyo. Awak bantuak junjuang ndak bakacang sasinan, bini ndak ado. Ya kan? Itu. Jadi, apak kaum muslimin, iyo elok awak pai baduo-duo. Ya, ya, kalau mampu, ya. Kalau mampu. Ah, itu. Nah. Kalau ada jamaah yang datang pagi ini yang akan berangkat tahun ini, ya kan? Ada orang bertanya, apa bekal yang akan dibawa? Kalau ambo caliak urang rumah ambo, Pak, nyo lamak nah dinyo samulado tanak, nyo buek samulado tanak tu samasak-masaknyo. Iya kan? Lah mamerahnyo. Hanyo bungkuih jo plastik ketek-ketek. Sudah tu nyo buek lo dendeng. Nyo pandai masak, Pak. Sudah rancak mamasak santiang lah tu. Iya kan? Iko bini rancak awak nyo suruah se bali samba siang malam. Iya kan? Iyo rancak bini Pak Ustaz tu, kalau manuruik mato ambo, iyo, Pak. Ambo ndak minta persetujuan apak doh. Sabab rancak tu relatif. Menurut mata yang memandang. Ya kan? Tapi, a ciri-cirinyo bini Ustaz tu mangko rancak kecek Ustaz. Pertama, mukonyo pauah di layang, iduangnyo co dasun tungga antaro pesek jo mancuang. Ya kan? Ha, abuaknyo garitiang, galak bapiciang. Kalau nyo minum aia putiah ko nampak mailia se. Ya Allah, ya Tuhan. Ah, itu nan tak ado kini. Lai dapek dek apak pantun urang ka mati bini? Abih ado baco pagi ko. Dari Bayang ka Talaok, ado ndak nan urang Bayang pasisia? Balimbiang Kampuang Rambatan, tu di Batusangka tu. Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubolah dek apak nanti. Lain lo ibo-ibo ati awak ni. Iya kan? Nyo bawa dek urang makan, patang nyo bawa makan dek si Toni. Iya kan? Nasi tu di lua lataknyo, makan dalam. Urang manggaleh malam ko, sagalo angek sambanyo. Atu tabik lo aia mato ambo sadang manyuok nasi. Urang rumah ambo tu kalau makan, Pak, ambo, hanyo balipek tangan itu di meja, di nunian udah makan ya. Sabab ambo makan tu cangok, Pak. Tabik saleronyo kalau mancaliak ambo makan. Ha, urang nan model itu tu nan tak ado nah. Ka diganti nan lain, kok jauah panggang dari api beko. Ah, bapak-bapak. Eh, kama lo pai kaji awak tu. Kita lanjutkan haji tadi ya. Apa perbekalan yang akan kita bawa? Bukan makanan tadi. Bukan kue-kue. Malah ado urang parokok, Pak, nyo bali rokok Baslov, masuak-masuak koper. Ya kan? Ndak itu perbekalan pergi haji. Al-hajju asyhurum ma'lumat. Haji itu bulannya ditentukan. Sajak bulan puaso awak, Pak, kok ado haji reguler ko diatur dek pemerintah bulan puaso pai lai. Kan rancak tu. Tapi ndak mungkin, tentu gadang juo aja, batambah gadang biayanya. Boleh kita melakukan haji ifrad di bulan puaso tu? Boleh. Tapi babulan-bulan awak ndak tangga pakaian ihram. Larangannyo banyak. Maka diatur berangkat bulan Zulqa'dah ini. Dan orang yang pergi ke Madinah dianjurkan haji tamattu'. Karano musim haji nanti tanggal 9 Zulhijjah, barangkek ka Arafah tanggal 8. Jadi kalau haji tamattu' didahuluan atau namanya umrah wajib, kita boleh disilakan oleh Allah mendahulukan umrah, tapi kanai awak dando. Satiok nan dilangga ado dando. Ah, maka kita disuruh membayar dam, menyembelih seekor kambing. Apa kata Allah dalam surat Al-Baqarah di bawah dari ayat tadi? "Wa tazawwadu." Berbekallah kamu. "Inna khaira zadit taqwa." Sesungguhnya bekal yang paling baik itu adalah bekal takwa. Ya kan? Kalau orang yang pergi haji itu bekalnya takwa, macet AC misalnya di ruangan tu, ari angek. Ya kan? "Ya Allah, ini takdir Engkau untuk saya. Saya sabar menerima, ya Allah." Itu kalau orang takwa, Pak. Kalau orang ndak takwa, marabonyo, Pak. Marabo indak lo ka urang hotel tu. Ka ketua rombongan jo ketua regu. "Eh, ketua, ketua kan bagaji mah." Ketua rombongan dapek 300 rial, ketua regu dapek 150 rial. Tu mangangkang, "Saya uruslah AC ko." Ha. Ini, Pak. Ini kalau ndak ada takwa. Jadi orang takwa akan sabar, orang takwa akan tawakal, orang takwa tidak akan mengupat, orang takwa tidak akan berkecil hati. Kalau haji reguler tu, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, memang untuk makan itu, bapak-bapak, kalau dibandiangan jo rumah makan awak di Padang, di Pakanbaru, yo ndak manga-manga rasonyo. "Ya Allah, ini takdir saya, makanan dapat, ya Allah." Ba caronyo, Pak Ustaz, kutiko samba tu, kan nyo ndak masak bana doh. Ah, kutiko awak manggigik tu, pokok iduang. Ah, sudah tu lah dikunyah sabanta, disiram jo aia. Nan paralu masuak kamari. Indak lamah badan awak. Kalau dikecek indak lamak, indak lamak, indak lamak, indak lamak, indak lamak, sinan datang sakik. Ya kan? Karena tubuh kita ini tubuh materi, makanannya juga materi. Rohani kita itu ditiupkan Allah, makanannya juga yang santapan rohani seperti kita sekarang ini. Harus datang awak wirid ko, Pak. Itu ko santapan rohani namonyo. Walaupun sambil lalok. Ndak ba mangko tahu, Ustaz, urang lalok, ambo agak tatinggi duduak. Lai ndak baa doh, Ustaz? Ndak baa doh kalau manuruik ambo, pado maota. Ustaz mangaji awak maota lo, ndak baa lalok. Cuma dari Padang Ustaz datangnyo lah gaek lo, awak lalok, lai bataratik awak ni. Ya kan? Tapi indak baa doh, Pak. Lalok-lalok puyuah tu. Puyuah kalau lalok kan itu, Ustaz. Cir. Cir. Ah, lalu bilalang. Cap. Makan tu, hanyo lalok tadi. Lalu lu bilalang sikua lai. Cap. Cuma kalau lalok ko mandanga kaji, ndak efektif kito danga. Sabalun ado Rexona, Pak, Jua urang maubek katiak. Jo turisi, daun kunik, jo sadah. Diabuih salayang, tu dimasuakan ka tampuruang, dikariangan baliak. Sudah mandi dak di itu. Ai nyo mananyoan ubek tu, nyo lalok. Iya kan? Tibo di rumah ko nyo tanyo di bininyo, "A ubek katiak Uda tu?" cek. Kecek apak tu tarasi jo daun kunyik, cek. Ya kan? Ha. Ya kan? Nan kecek urang ka maubek, turisi. Kalian ndak lupo turisi dah? Ha. Ah, katonyo kalau tarasi jo daun kunik di rumah, ka katiak tu tambah busuak. Ah, itu kalamahan kalau lalok mandanga kaji. Baa ndak baa. Lai sehat se, Bapak, Ibu-ibu? Ndak baa ditambah saketek lai? Beko lamo bana beko. Bab itu, kok ado nan jamaah ko nan baru nikah, nyo nak batamu jo bininyo. Ustaz ko alun nyo baranti ngaji. Ado ndak nan baru nikah? Ndak, lah nikah lah lamo se. Alhamdulillah. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat. Setelah itu, kalau ada jamaah yang hadir ini, ya kan, akan pergi haji, nan namonyo padusi, Pak, kan dari tulang bengkok. Tulang rusuk bengkok, bengkoknyo ka dalam. Asa mancaliak kawannyo balanjo, anyo nak balanjo. Iya kan? Ha. Di Madinah se baru lah balanjonyo. Nyo bali cerek sagadang meja ko. Iya kan? Kuniang warna cerek tu. Abih ko ka mambawo ka Makkah, awak bapakaian ihram untuk malakukan umrah. Setelah kita di Birhali, kita berniat, "Nawaitul umrah wa ahramtu lillahi ta'ala." Saat itu bagaimana? "Fala rafatha, wala fusuqa, wala jidala fil hajj." Jangan engkau berkata-kata kotor setelah berihram itu. Jangan melakukan kefasikan, jangan bertengkar. Hanyo bertengkar laki bini. Tadi kecek gagau, kau mada ajo balanjo je. Bisuak den pai liek ndak den bawa, kau ndak bawa dak anti jo. Ado urang lain kau bawa den je. Ha, ini, Pak. Ya kan? Ayo cakap. Bu, indak takana kecek ketua. Kito sudah berpakaian ihram. Iko ndak persoalan ketua, kalau kami suami istri macam. Nah, ini. Ai ko garam abih, samba ndak lamak. Arang tandeh, basi binaso. Talambek mangadang, lambiak matah, suruik ka bareh, nyo tak namuah. Dikatokan lontong alun jadi, dikato nasi alah lambiak. Ya kan? Jadi ibadah kita banyak sia-sia. Maka bekal yang pertama akan kita bawa haji itu adalah bekal takwa. Nyo ado-ado se sinan problem nanti mah, Pak. Jadwal mobil yang tidak sesuai. Awak nyo suruah pakaian ihram tanggal 8 tu ka pai ka Arafah lai. Pakaian ihram lai, sudah mandi. Kalau awak pai haji, di ma mikat awak? Di hotel masing-masing se. Kalau umrah dari Madinah di Bir Ali. Ya kan? Turun ko sawaleh awak, Pak. Ko sawaleh turun hotel tu. Hotel lah nyo kunci dek urang punyo hotel, karano ado jamaah ka masuak beko. Lah jam 4 alun tibo jo oto lai. Coba bayangkan itu. Kalau kita ndak tabah, kalau kita ndak sabar, kalau kita ndak tawakal, ya kan? Kalau kita ndak takwa, jam 11 turun, ya kan? Oto jam 4 alun nyo tibo. Ah, ini, ya kan? Ah, kesemuanya itu takdir Allah, takdir Allah. "Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Jadi asal ada kedongkolan, cepat baca, ya, yang berhubungan untuk mendekatkan diri kita dengan Allah. Ya kan? Para jamaah, bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin yang terhormat, saya doakan jamaah Masjid Raya Al-Ittihadul Ummah yang berangkat haji tahun ini. Pertama, sehat badan berangkat. sehat beribadah, dan bisa melakukan yang wajib, yang rukun, yang sunat, dan kembali ke tanah air memandang titel haji mabrur. Kenapa begitu? Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Haji yang mabrur tidak ada balasannya kecuali surga. Mudah-mudahan jamaah semuanya yang hadir ini dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Doa lo ambo yo. Yo, Pak, Bu. Indak siko se awak batamu, di sarugo batamu juo nanti. Iya kan? Sabab itulah jadi lagu di urang Minang. Uda dinanti dalam sarugo. Iyo ado lagu tu. Itu. Ha, kito bananti-nantian di sarugo nanti, bertemu kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ado nan salah, Pak, tu dari ambo sadonyo. Nan bana itu hidayah Allah. Nan salah, kalau ka Apak ambo basalah, ambo minta maaf. Sabab kalau luko di pisau, tangan badarah duo tigo, taweh panawa jo betadin nyo sehat juo. Tapi luko di lidah, sarik ubeknyo. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Samo jo kain dilipek dalam ari. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi. Kok ado Apak tasingguang jo lidah ambo sarupo kain nan caia tiok ragi tu, dek muncuang ambo nan kurang aja ko? Ambo mohon maaf ka jamaah sadonyo. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ambo tutuik jo pantun buliah? Dima latak jalan ka Guguak, dakek simpang Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu Apak ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah den lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.